Аша дуьйцуш долу хабарш дохьуна, зудчо ша чохь йиш дуьйцуш и дохьуна, яхь долуш хабарш а дуьйцуш деш. Хьалоцу вай тӀекхуьуш цхьа а чкъор дац Хеда Хамзатова. Ас цуьнан сольный концерташ еш. Сольный концерт аьлча шуна маца и атта ду? Почти 10 миллион ахча доху, дика дохьуна, дика ахьа дохьуна, концерт йича дохьуна. ХӀун хили Хеда Хамзатовна? Наха цунах лаьцна эр ду шуьца. ДӀа а олу ас массарна а, махкана дӀагайталаш хир дац. Хеда Хамзатова армян ваха, хьо ша Евровидение юьгур ю аьлча, цуьнга маре яха. Армени дӀа а яхана цуьнан. Оха тӀаьхьа а дахана, нохчийн йоӀ армянера маре яхча, вай артист, заслуженный артист, эхь ду вайна аьлла, тӀехь кема а дахийтина. Аз ма поручени елла, иттаза дохьуна тӀехь нах ма дина, церан дас-нанас эцна да схьа яьлла аса. Хьалий, не, ваха ма я. Хьо иштта дийцича муха хир дара хьуна, а? Да вуьцур, ваша вуьцур, ден вежарий буьцур, ненан вежарий буьцур. Аша юьйцучуьнга ненан йоӀ ю. Хьуна юкъ питана муха ду хаьий? Когда задевает честь, достоинство девушки дохьуна, семьи дохьуна хаьий юкъ? МостагӀалла чӀир йолу хаьий? И айхьа ма гӀерташ шайна ваха дац. Не, особо кхачо ма гӀерта. О, махко, дӀабохуш Ӏад и совца дохьуна. Нохчий хила. Шайн йоӀ вайле, шайн кӀентан вайле. Яхь ма ду и дохьуна, валлахӀи дохьуна. Честь семьи боху дохьуна, угги деза ма ду шун дац дохьуна. И задевать деш, хӀокху цхьа а витар вац. Хьалоцур вай Тамил Сагаипов. Хьалоцур вай Зарем Ирзаханов. Кхин царна буьйсанна уьш машенаш хьоьхучуьра дохьуна, совцац уьш дохьуна. ХӀинца дуьйцуш ду боху Рамзанца, и маре яхьа, со вара хьо езаш, хьо соьга а ца йоху, хьо цуьнга маре хӀунда йиттарна дӀаяьккхина боху, Дела варан ца яьккхина. И саца а ца елла. Вай хьан Дала хӀаллакьяьлла хьо машен елла, ас хьуна сан дукха ахча йоху, цхьа а вац хьо аьлла хир. Ма хьан аз ду. Ма лела ресторанчухула машен сан кӀант хоьхуш доху, свиданечухула ма лела доху, буьйсанна о машен ма хьекха хьайн Дала хӀаллакьхьо аьлла доху хир. Хьо тхуна езаш ю, хьо дукха ахча доьккхина, хьо дукха оха вложение шина, хьо я йиш яц аьлча, кхин да ма ца хила, и сакъоьруш сан иза дӀаяхьа. Хьалий, не, ваха ма я. Хьо иштта дийцича муха хир дара хьуна, а? Да вуьцур, ваша вуьцур, ден вежарий буьцур, ненан вежарий буьцур. Аша юьйцучуьнга ненан йоӀ ю. Хьуна юкъ питана муха ду хаьий? Когда задевает честь, достоинство девушки дохьуна, семьи дохьуна хаьий юкъ? МостагӀалла чӀир йолу хаьий? И айхьа ма гӀерташ шайна ваха дац дохьуна. Не, особо кхачо ма гӀерта. О, махко, дӀабохуш Ӏад и совца дохьуна. Нохчий хила. Шайн йоӀ вайле, шайн кӀентан вайле. Яхь ма ду и дохьуна, валлахӀи дохьуна. Честь семьи боху дохьуна, угги деза ма ду шун дац дохьуна. И задевать деш, хӀокху цхьа а витар вац шун дохьуна. Царна хаьа хьуна цара хӀун даьлла дац дохьуна. Ас Хеда Хамзатов армяне дӀаяханчу цӀе яьллакх, нохчийн къам юьхьара сан хӀотто. Шозза кема а дохуьйтуш дохьуна, кхин расхочу дохьуна. Армянехь конюшнехь дӀалечкъанчуьра дохьуна, и цуьнан дӀаяхана долу армянера дохьуна. Цуьнан да, цуьнан нана тӀаьхьа а дика дохьуна. Вай къоман яхь дац и дохьуна. Армянца дӀаяхаш дуй и яхь? А цул тӀаьхьа муха дохьуна цуьнан эшарш юкъа дӀа а хӀоттадас? ХӀинца и къамел даржош волу таг мел мах болуш, и хӀун таг ву хӀокху шайн наха цуьнан хадош болу мах хиъчахь, и ша и запись дохьуна шега хьа ма кхаьчнехь, и шега яийтинчуьнга телефон а тоьхна, хӀара хӀун боьрша йоцу хӀума ю ахь суна яийтина аьлла, цуьнга и ца олуш волчу стагана, шен мах уже автоматически дохьуна, оцу накъостий мехе охьаболуш бу-кх, соьга хеттачохь дохьуна.